Өбүгэ үгэһин утумнаан саха төрүт дьарыгар туостан, кылтан харах үөрэр сиэдэрэй оҥоһуктардаах Саха Республикатын Уус Алдан улууһун Баатаҕай нэһилиэгин норуотун маастара Данилова Людмила Ивановнаҕа аналлаах анал биэрии. Киччэҥим барахсан, сырдыккын, ырааххын, мин дууһам хаһыытын, сүрэҕим иэйиитин уйуон дуо барытын. Түү былаат бүрүнэн, туус маҥан туллуктуу, эн ыраас кытылгар наҕыллык хаамабын. Дойдум кэрэ айылҕатын умнубаппын адьаһын, киччэҥ сөрүүн үрүйэтэ таас устун сүүрэрин. Оҕо мэник сылаата күүскэ кууһар кэмигэр ийэм дьоллоох саҥата иһиллэрэ кулгаахпар. Дорооболорун, мин Данилова Людмила Ивановна диэммин. Аһа. Уонна бэйэм туспунан кэпсиэм этэ. Биһиги бииргэ төрөөбүттэр ахсыабыт. Ийэ, ийэм, аҕам, ийэлээх аҕам баалларына, аҕам э, кадровай булчут этэ. Э, уонна ийэм буолла домохозяйка элбэх оҕолоох буолан, онон э, туох этэҥҥэ этэҥҥэ баҕайытык дьэ оҕо ааспыт Киччэҥ диэн дьибэрэпиэрмэ бөһүөлэгэр ааспыта. Уонна туох иллээх дьиэ кэргэн этибит. Уонна оттон туох ахсыа буолан иитиллибиппит уонна былаана ким ийэм Бары кыргыттар этибит уонна икки эрэ уол баар этэ, уоллаах этибит убайым уонна быраатым. Ол дьоннор ийэм иистэнэр этэ, иистэнньэҥ этэ, барыбытыгар таҥас-сап тигэн, аҕабын таҥыннаран, бултуур таҥаһын иҥинэн барытын имитэн бэйэтэ тигэр этэ. Уонна буоллаҕына туох таҥас тигэргэ олох төрдүс бэһис кылаастан миигин үөрэппитэ. Сыттык сыттык хаата эҥин тигэр этим мин бастаан. Бастаан түҥнэри-таҥнары тигэн кэнники үөрэнэн, онтон быһан биэрдэҕинэ дьэ ол балтыларбар, эдьиийдэрбэр куопта, оннук маннык дьууппа эҥин тигэр этим. Сарабаар, бүрүүкэ эҥин тигэр этим. Оннук. Уонна оттон оҕо сааһым наһаа үчүгэй кэрэ айылҕалаах сиргэ ааспыта. Киччэҥ диэн Кэбээйи дьибэрэпиэрмэтигэр ол билигин суох. Уонна олох Дьааҥы хайаларын тэллэҕэр үөскээбиппит уонна сүүрэн сыыры сүүрэн түстүҥ даҕаны Өлүөнэ эбэ кытыла онно киирэҥҥин суунаҕын, тараанаҕын, балыктыыгын. Зверофермалар була балыктыыллар онно зверофермаҕа балыктааччылар. Онно киирэҥҥин дьэ талбыккынан ханнык баҕарар балыгы ылаҥҥын, астанаҥҥын аһыыгын. Наһаа үчүгэйдик олорбуппут. Оттон аҕам булчут этэ, инньэ гынан постоянно биһиэхэ булт ас буолнай буолар, кыһыннары-сайыннары. Оннук наһаа үчүгэй дойдуга олорбутум. Биһигиттэн чугас 40 арыылар бааллар этэ. Биһигиттэн чугас таас тумус рыбзавода баар этэ. Мин 1965 сыллаахха Дьокуускайга педучилищеҕа үөрэнэ киирбитим. 65 сыллаахха. Ол киирэр, киирэр сылбар ровно кэргэним эмиэ армияттан кэлэн эмиэ физкультурнай отделениеҕа туттарса сылдьар этэ. Онно көрбүтүм, оттон баар этилэр. Элбэх баайы уол, кыыс бөҕө баар этэ онно. Онно дьэ алтыһаммыт, онно дьэ бииргэ үөрэммиппит. Биир, биир аудиторияҕа үөрэммиппит уонна биир уопсайга олорбуппут. Онон дьэ биһи ол кэнниттэн дьэ билсэммит наһаа үчүгэйдик үөрэммитим. Оччолорго уруһуй учууталынан биир нуучча чүөчэтэ баар этэ. Ол чүөчэ мин уруһуйдуурбун көрөн баран хайда эрэ хайҕаабыта. Дьэ, үчүгэй баайдык Людмила эн наһаа үчүгэйдик уруһуйдуур эбиккин, мантыгын туохтаар диэн. Кэнники даҕаны быраҕан кэбиһээххиний, для себя да буолтун иһин уруһуйдуу сылдьар буолаар диэбитэ. Сөп. Ол сылдьаммыт дьэ ол. Студенныы сылдьаммыт наһаа да үчүгэйдик сылдьыбыт эбиппит диэммин саныыбын билигин. Условия, конечно, куһаҕан этэ, оччолорго наһаа үчүгэйэ суох этэ. Туох үөрэнэр корпуспут эрэ үчүгэй этэ уонна олорор корпустарбыт олох былыргылар этэ. Ол да буоллар дьэ наһаа үчүгэйдик үөрэммиппит. Кафе «Волна» баар этэ биһиттэн чугас, онно тахсаммыт биирдэ эмэтэ хаччаланнахпытына аһыыр этибит. Аны кинотеатр центральнай баар этэ, ол онно киэһэтин үөрэх кэнниттэн биир эмэ үчүгэй киинэ буоллаҕына дьэ сиэттиспитинэн таххаммыт ол кинотеатр көр, киинэҕэ киинэ көрөр этибит оччолорго көстөр киинэлэргэ киинэлэри көрөр этибит. Уонна буоллаҕына саас туохха сылдьар этибит Чочур Мырааҥҥа күрэхтэһиигэ оҕонньорум Константинов Гаврил Еремеевич хайыһардьыт этэ. Ол иһин дьэ наар хайыһарга саас буоллаҕына сааскы куростар буолаллар этэ куорат киэнэ. Онно кыттан наар бастыыр миэстэлэһэр этэ. Онно дьэ тэбис-тэҥҥэ сылдьар этибит. Уонна оттон ити улахан бырааһынньыктарга параат буолар этэ, онно тоҥон хатар этибит, сылдьар этибит, үөрүү-көтүү бөҕө буолар этибит, эдэр сылдьаммыт. Уонна Чочур Мырааҥҥа туохха сылдьар этибит, Вида Каландарашвили тугуар памятнигар сылдьыбыппыт. Уонна оттон саас Ньукуолуҥҥа эҥин күөх хонууга таххар этибит уонна оттон шашлыктыыр эҥин этибит кыра эт атыылаһаммыт тахсаммыт бэйэбит эрэ иккиэйэҕин автобуһунан бараммыт наһаа үчүгэйдик сылдьыбыппыт аны хайыным буоллаҕына дамба диэн баар этэ дии ол онно пляж баар этэ ол дьон сөтүөлүүр сирэ онно киирэммит хайыыр этибит оҕонньорбунаан наар сиэттиһэ сылдьар этибит. Хара барыар дылы тиийдик сиэттиһэн сиэттиһэ сылдьыбыппыт, эйэлээх этибит, этибит. Оннук туохпутун былдьаһыахпытый. Онтон дьэ 69 сыллаахха бастакы оҕобут туохха Чурапчы Алаҕарыгар төрөөбүтэ Ганя. Онтон ол төрөөбүтүн кэннэ икки сыл оҕонньорум онно үлэлээбитэ. Мин биир сыл туохха продленный продленка диэҥҥэ онно оҕолору уруок аахтарбытым. Онтон сэттион сыллаахха манна дойдубар барабыт диэн дьэ дойдубутугар кэлбиппит манна Баатаҕайга. Уонна дьэ ол кэлэммит олорбу ол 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 кэлэн бараммыт манна түөрт оҕом бары манна төрөөбүттэрэ. Барыта үс үс оҕо э биэс оҕолоохпун аһаа. Онон төрөөбүттэрэ, онон да бэйэбин билигин сиэннэрдээхпин, тоҕус сиэннээхпин, биир бары кыргыттар, биир эрэ уоллаахпын сиэн. Бэйэм оҕолорум бары түөрт уол уонна биир кыыс. Оннук дьэ. Онон дьэ дьоллоох эмээхсин курдук дьоллоохпун диэн саныыбын бэйэбин. Уонна наһаа үчүгэй киһини кытта кэргэммин кытта 43 сыл олороммун Олорбутум, сүрдээх үчүгэйдик олорбутум, бэйэ-бэйэбитин өйдөһөр этибит, тугу гынабыт да барытыгар хайыыр этибит, бииргэ сылдьар этибит. Ыһыахтарга, бу бэйэбит ыһыахпытыгар дьэ сыһыыннан сахалыы таҥнан бараммыт сыһыы устун дьэ сиэттиһэн барар этибит. Хаһан да массыыналаммаппыт да хайаабаппыт даҕаны. Оннук. Онон наһаа үчүгэйдик ыһыахха сылдьан эҥин хайыыр этибит. Этэҥҥэ үчүгэй баайдык олорбуппут. Дьэ, сэттион сыллаахха кийиит буолан кэлбиппэр дьэ Бурнаһыаптар диэн ыалга кииринньэҥ кийиитинэн билигин өйдөөтөхпүнэ маамабыт Ганя маамат ийэтэ Бурнаһыаптар аҕаларыгар элбэх оҕолоох киһиэхэ кэргэн баран кэлэн олорор кэлбит эбит, онньо гынан ол ыалга кэллибит. Кэлэммит дьонно олордубут. Элбэхтэр онно. Сорохторо Тамаралаах эҥин уже кэргэн баран иҥин дьэ туспа олороллор иҥин этэ. Онно буолла мин кийиит буолан кэлбиппэр буолла онно эбэлэрэ эмээхсин баар этэ Николай Алексеевич эбэтэ. Эбэтэ эмээхсин Матырыас диэн этэ. Наһаа үчүгэй олох, сыры-сымнаҕас, Биир да киһини куһаҕаннык саҥарбыта, биир да киһини мөхпүтүн биирдэ да истибэтэҕим. Наар үлэлии сылдьар, наар букунайа сылдьар, наар оҕо көрөр. Эһээхэй өҥнө оҕолору дьэ барыларын кини дьаһайар. Хотоҥҥо сылдьар, олох хойукка дылы хотоҥҥо сылдьыбыта. Маапа Легентемна онно хотонум детсадка үлэлиир этэ. Инньэ гынан били хороҕор иллэҥэ эҥин суох буоллаҕа дии, тэрилтэ үлэһитэ. Инньэ гынан ол эмээххин билигин санаатахпына наһаа да үчүгэй күөн кохустаах, наһаа да үчүгэй дьоҥҥо кэлэммин кийиит буолбут эбиппин диэммин олох махтана саныыбын. Ол Матырыас эмээххин кэнники хатарын иһин билбэт этим. Онно булаана бу кэнники билбитим туох Бу оҕо уйатын быатын ыйанар быатын хаппыт эбит. Ону көрөммүн дьэ сөҕөн-махтайаммын олох билигин бу маны олох туох оҥосто сылдьабын олох пример холобур оҥостобун. Тугу эмэ сатаабатым даҕаны бу быам үрдүгэр түһэммин көрөммүн манан үтүктэммин хатабын. Бу быабын олох талисман курдук олох илдьэ сылдьабын. Ол матырыас быатын. Ол кыра хатыҥыр көбүс гына оҥуохтаах чоноһуйбут атаҕын төбөтүгэр хаамар эмээхсин этэ. Наһаа үчүгэй этэ. Ол ити хаартыскаҕа баара буолуо. Онно ол хаартысканы булан ыламмын олох наһаа да үөрдүм, наһаа да долгуйдум ити дьоннорум эдэрдэрин көрөммүн. Алексей Николаевич Николай Алексеевич Эмиэ саҥата-иҥэтэ суох көрдөххө, саҥата-иҥэтэ суох кытаанах баайы хараахтардаах курдук эрэ эрэ көстөр этэ даҕаны, алдьархай сымнаҕас эмиэ. Мээнэ-мээнэ дьону мөҕөн этэ туохтуу сылдьааччыта суох. Хокку, хокку көҕүстээх дьоннор эбит этэ бары даҕаны. Оттон Мааппабыт буолла оттон биһиги Мааппа Лэгэнтэйэбинэбит маамабыт, кэргэним маамата оттон олох сымнаҕас наһаа үчүгэй. Эмиэ иистэнньэҥ алдьархай. Ону-маны барытын сатыыр, иистэнэр, уһан туохтуур. Чэ, тугу барытын бэйэтэ оҥорор этэ. Наһаа үчүгэйдик олорбуппут. Бастаан кэлэн бараммыт. Онтон туспа бардахпыт дии. Элбэх оҕолонон иҥиннээн, оннук. Оннук дьэ уонна улахан баайы көссүү уруу оҥорбуттара. Онно дэриэбинэ киһитэ барыта биир да киһини хаалларбатахтара. Оннук ити киһи хомойуо, бу киһи хомойуо диэн. Былыр оннук этэ. Тиэргэннэригэр онно үчүгэй баайы көрсүһүү оҥорбуттара. Дьэ, туос туос иһиттигэр тигэр это туос иһиттигиитигэр ылсыбытым диэн туохтан саҕаламмыта. Аан бастаан устудьуоннуу сырыттахпына кэргэним Гаврил Еремеевич эппитэ: «Да, Ярославскай музейга бара сылдьыахха эрэ, онно мин маамам Мин ийэм туохтара икки иһитэ баар диэбитэ, ыаҕайалар диэбитэ. Ылбыттара көрдөөн диэбитэ. Ону үчүгэй баран көрүөххэ диэн буолта. Инньэ гынаммыт дьэ Ярославскай музейга тиийэммит көрдүбүт. Адьаха көрөн бараммын оччолорго музейга даҕаны туос иһит аҕыйах. Ким да улаханнык дьарыктаммат. Ону уолааны ити уже хас сыллаахха эбитэ буолла. Алтон алта сэттэ эҥин сыллаахха эбитэ буолуо. Онно көрдөхпүнэ, наһаа үчүгэйдик тигиллибит икки туос иһит баара. Аата уола барыта баара. Билигин да баара дуу? Билбэтим, онно сылдьыбатах да ыраатта. Сөп. Онтон былааны ону көрөн бараммын дьэ олох оо дьэ маннык иһиттикпит киһи диэн. Олох ыра санаа оҥостоммун дууһабар илдьэ сылдьыбытым, өр да өр илдьэ сылдьыбытым. Ол туохха кэлиэхпэр, Баатаҕайга кэлиэхпэр дылы. Онтон Баатаҕайга кэлэн бараммын дьэ Мааппа Лэгэнтэбинэттэн кини иһит тигэрин көрөр этим. Ыаҕайкалары эҥин тигэр этэ. Сиэнигэр саргылаан саргыга эмиэ тигэн биэрбитэ. Онтон дьэ биирдэ дьэ ситии ситиитэ суох хайдах да туос иһити тикпэккин диэн өйдөөммүн бэрэ дьэ Мааппа Лэгэнтэбинэ бараммын туохтуохха диэн ситии хатарга үөрэниэххэ диэммин дьэ биир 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 күн дьэ бардым. Эбиэт саҕана. Тиийэммин дьэ бардым, онтон Мааппа Леонтьевна барахсан ампаарыттан кыра сиэл сыыһа кырыйан киллэрдэ уонна дьэ тэбээтэ сахсыйга маннык гынаҕын, маннык гынаҕын диэтэ. Ол быыһыгар этэр: «Эн бу бу дьиҥинэн сиэл хатар боростуой ээ. Туос иһиттэтигэр боростуой, иистэнэр бэйэҥ иистэнэр буоллаххына сатыыгын. Эн оннооҕор наскы баайаҕын дии диэн күллэрэн турарда. Ону, ону истэн бараммын күлэ санаабытым. Хайта-хайт олох ыарахан үлэ курдук саныыр буоллаам диэмин. Онтон дьэ буурдукунаан буурдукунаан диэн дьэ эмээхим миигин наһаа үчүгэйдик үөрэттэ. Эбэбит үөрэттэ. Дьэ мин олох наһаа үөрдүм уонна дьиэбэр тиийээт да сразу ол сиэлин тобоҕун көрдөөн барбытым, илдьэ барбытым. Уонна бараммын дьэ сиэлин тобоҕун көрдөөммүн дьэ хатан дырылатан бардым. Сразу хаппытым. Биирдэ эрэ көрбүт, көрдөрбүтэ. Онно сразу хатан барбытым. Уонна дьэ ол туос иһиттэри ыаҕайкаларын иҥин тикпитинэн барбытым. Аан бастаан дьэ хайыыр этим. Подарокка, юбилейдарга иҥин хайааммын туос иһит, иҥин салама иҥин оҥороммун хайыыр этим, бэлэхтиир этим. Подругаларбар, бииргэ үлэлиир дьоммор иҥин хайыыр этим, бэлэхтиир этим. Онтон Дьэ уопсайынан мин наһаа атыылаабатаҕым туос иһити. Туос иһити даҕаны бу уонна тугу даҕаны. Наар бэлэххэ биэрээччибин. Бэлэххэ, туһахха биэрэбин. Уонна саламабын буола бастаан вообще да атыылаабат этим. Вообще атыылаабат этим. Сыбаайбаларга эҥин оҥоттороллор этэ. Ону уоллааны дьэ ол алгыс курдук оҥорон биэрэр этим. Уонна дьэ төһөҕө атыылыыгын иһин диэтэхтэринэ, уу дьэ оттон алгыһы хайдах атыылыахпыный диэммин көннөрү биэрэр этим. Биирдэ эмэтэ тугу эмэ манньалаарыҥ диир этим көннөрү кыраны. Оччоҕуна тугу эмэ аҕалан син биэрээччилэр. Оннук махтанан диэбит курдук. Уонна буоллаана кэнники буола бу туос иһиттэрбин туохтаатым ыаҕайаларбын тигэн-тигэн бараммын аны аны бу туох маллаах иһиттэри тигэн тигэ саҕалаабытым бу. Маннык подароктар боростой соҕус бастакы үлэлэрим подарокка олох барбыттара. Бу маннык үлэлэрим билигин улахан соҕус үлэлэрим син бэйэбэр сорохторо бааллар, сорохторо барыта подарокка эҥин барбыттара. Оннук. Бу, бу иһиттэр бу бэйэм, барыта бэйэм тикпит иһиттэрим бу. Бу, бу хаҥа иһиттэр бары. Былырыыҥҥы, быйылгы иһиттэр. Мила Ивановны үбүлүөйдээх сылгынан уонна маастардар күннэринэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Уонна бу Баатаайга кэлэн бараммын 1974 сылтан ыла билсэбит. Бииргэ үлэлээбиппит. Онтон бу кэлин 2014 сылтан ыла көрдөһүүтүнэн ылынаммын ат толору симэҕэр көмөлөһөммүн киниэхэ иистэммитим. Мин чапарааҕын уонна бэрэмэдэйин тикпитим. Уонна кыргыттар кычымын тикпиттэрэ Галина Петровна уонна кыыһа Саргылаана. Бэйэтэ буоллаҕына тугу тикпитэ кылын сиэлин оҥорбута. Онтон мин киниэхэ үөрэнэммин, бу кэлин көрдөһөммүн, көрдөһөммүн туоска үөрэммитим дьиэтигэр бараммын. Ону бастакы үлэм бу сиэл хатыытыгар уонна кутууһу хайдах таҥастыырга, хайдах тигэргэ үөрэппитэ. Бу бэйэм тикпитим, ону бу кини иһигэр көмөлөспүтүм онно. Уонна ол бу тикпит тикпит аппыт тэрилэ бу туохха конкурстарга кыттыһаннар кыттаннар миэстэлэспиттэрэ. Ол оттон Мила Ивановна үчүгэйдик билэр бэйэтэ. Ол курдук дьэ туос иһит ыаҕайа эҥин дьэ салама оннук маннык тигэ олороммун хас да сыл тиктим син. Мин манна кулуупка выставкаҕа били зоналарынан эҥин выставкалар буолааччылар, оройуоннар да буолааччылар. Онно онно таһааран туруорар этим. Онтон дьэ уопсайынан дьэбэ хайда эрэ выставкаҕа турбут киһи диэн курдук санааммын тоҕо выставкаҕа мин сылдьыбаппыный диэммин дии санааммын иһиттэрбин көрдөрбөппүнүй дьоҥҥо онно дьон үлэтин көрүөм этэ диэммин арай биирдэ туох биллэрии тахсыбытын көрдүм Куоракка туос тойуга диэн быыстапка буолар диэ. Онно туоһунан тигээччилэр баһаалыста дьэ үлэлииргитин ыытыҥ диэ. Арай районнай култууралар Матрена Николаевналаах оннук биллэрии таһаарбыттар. Ону көрөммүн дьэ кыһыйан абаран тураммын дьэ эрийдим. Культураларга эрийдим. Мин туос иһиттэрбин куоракка илдьэ быраҕыт дуо диэммин. Онно эрийбиппэр биир чүөчэ ылла кэпсэттэ. Мин Баатаҕайта сылдьабын диэтим. Аны туос иһитинэн туос иһит иҥин тигэбин. Ону выставкаҕа кыттыахпын баҕарабын. Олох хаһан да кытта иликпин, үлэлэрбин көрдөрүөхпүн баҕарабын диэммин эрийбитим. Бу санаатахпына Макеева Мария Дмитриевна ылбыт эбит телефону. Онтон эттэ, оччоҕуна бу уже биһи хасын хасын бараары олоробут, өйүүн бараары олоробут, сассын өйүүн бараары олоробут, ону хайдах тиксэрэҕиний диэтэ. Онтон була мин эттим, оттон куоракка үргүччү оҕолорбор ыыттахпына хайдаҕый диэтим ону. Эс ама хайаан оннук буолуоҕай, биһиги көрөн бараммыт ылар буоллахпыт, баҕар эйиэнэ ол боростуой наһаа үчүгэй оһох үлэлэриҥин буолуохтара, ону хайаан быыстапкаҕа киллэриэхпитий диэтэ. Онтон дьэ мин ыксаатым, онтон хайаатым, кыыһым чэ, хассын оччоҕо мин Бороҕоҥҥо илдьэн биэрэбин диэн кыыһым Саргылаана Бороҕоҥҥо илдьэн биэрдэ. Ону дьэ кыргыттарым анараа култуура үлэһиттэрэ көрөн Матрена Николаевналаах Мария Дмитриевна көрөн баран да сөбүлээбиттэр. Ээ дьэ маны быыстапкаҕа ылан барабыт, ханна саһайдьыы киһиний бу диэтилэр диэбитэ кыыһым. Онтон дьэ ордук Бастакы туоһу сурукпун туос туохха кыттаммын туоһу сурук биэрбиттэрин наһаа да үөрбүтүм олох. Просто үөрбүтүм туох эрэ бастаан бастаабыт диплом да туохту эбэтэр туос иһиттигитигэр бастаабыт курдук олох сананаммын. Ол ол туохпун туоһу сурук сурукпун сүрдээҕин диэн олох үөһэ тутабын, үрдүкү тута сылдьабын, саныыбын олох. Хайа да грамотатааҕар, хайа да туохтааҕар ордук тутабын, аан бастакы туоһу сурукпун. Ат симэҕэр кыттыыбын кэпсиэм этэ. Ат симэҕэр кыттыыбын буоллаҕына, вообще мин ат киэргэлин олох оҥорбокко, көннөрү хата эҥин олордохпут дии иккиэн оҕонньорбунаан Оҕонньорум көмөлөһөөччү, постоянно көмөлөһөр олох. Тугу гынабын да барытыгар дьэ көмөлөһө, көмө бөҕөнү оҥорооччу. Кини аан бастаан оҥорор. Онтон ол, ол олордохпутуна кыра дьиэлээх, кыра дьиэлээхпит уһанар этибит онно таххаммыт. Ол дьиэҕэ олордохпутуна арай Татьяна Захаровна э, Никифорова ойон кэллэ. Дьэ дорообо баһыыба бөҕө буолла. Покровскайга туохха барабын диэн. туохха олоҥхо ыһыаҕар барабын онно бас быам суох буолла дьэ давай миэхэ бас быата оҥорон биэриҥ маннык оҥороҕут маннык оҥороҕут дии уу дьэ биһи олох оҥорон көрө иликпит уонна ойуу да таһаара иликпин тугу да гына иликпин олох билбэппин хайдах ойуу таһаарарын иһин һуох ойуу таһаарыма көннөрү эриэн да буоллун диэн баран кыыһым куллаах Кырыллыбатах да, суллубатах да кутуруктары, убаһа кутуруктарын иннибитигэр аҕалан тар гына бырахта да ыстанан хаалла, баран хаалла, хайаан да диэбит курдук. Инньэ гынан Таням дьэ онно эмиэ көҕүлээбитэ Татьяна. Оттон дьэ ол киэһэ дьэ нэдиэлэ эрэ хаалбытын кэннэ, нэдиэлэни кыайбат кыайар кыайбат хаалбытын кэннэ дьэ кэлэн оннуктан оҥорохсуҥ дьэ миэхэ бас быата диэн. Маннык оҥороот, маннык оҥороот, маннык гынаҕыт диэн Этэн биһэн тахсан бараалла. Дьэ оннук дьэ һуу диэн бараммыт хатта ханабыт диэн буолла. Дьэ тот саҕалыахха диэн. Дьэ кырыйдыбыт, кутуруктары кырыйан дэлби сахсыйан сууйан тараан дьэ. Хаттахпыт дьэ хайдах гыныахпытый? Эриэнчэкэй быа таҕыста. Туох да ойуута туга бичигэ суох маннык холобур маннык ойуута суох эҥин. Көннөрү эриэн быа таҕыста. Онтуом дьэ ылан барда. Онтубатын. Ылан баран баран кыттыбыта ол олоҥхо ыһыаҕар туох киэнигэр Бэрдигистээх киэнигэр Горнайга баран кыттан кэлбитэ. Онтон дьэ мин өй буламмын оттон биһиги бэйэбит тоҕо оҥорбоппутуй манныгы диэммин. Ол токуйдуу сырыттахпына аны кырдьаҕастар тойонноро ыҥырыы таһаарбыта Кыайыы 70 сылыгар Нэһилиэктэн олох биирдии ат, ат симэҕин симиигит уонна Бороҕоҥҥо параакка кыттаҕыт диэн. Ыҥырыы таһаарбыт этэ. Конкурс бөҕөлөөх, хаччы бөҕөлөөх. Икки сылы быһа оннук конкурсу тэрийбитэ арба. Аһа. Онно дьэ кытынныбыт. Онно буоллаҕына дьэ тутугунан кытынныбыт. Алаас хотунунан. Түмсүүннэн кыттаҕыт диэбитэ. Алаас хотунунан оччолорго алаас хотунун ким салайааччыбыт Балбаара Дмитриевна Сивцева, кини кэргэнэ ким Иннокентий Сивцев Иннокентий Киминэбис этэ Петрович этэ Иннокентий Петрович Кини уонна буоллаана Николаева Людмила Михайловна, бэйэм кыыһым Саргылана Гаврильевна уонна ким Галина Петровна Ушницкая буоламмыт дьэ үллэстэммит үлэлээн киирэн бардыбыт. Аха. Оччолорго кыра ыҥырым суох этэ. Инньэ гынаммын ыҥырбын маннааҕы уолаттарга Аманатов Гаврил Юрьевич уонна ким Новгородов Игнатий Игнатьевич буоланнар кыра гына былыргы тугу ыҥыыры буллар охсоммун ону үтүктэннэр кыра туох оҥорбута. Онно дьэ ол туохпутунан биһи аны Курбаахха бараммыт кытынныбыт. Курбаахха баран кыттыбыппыт. Онно буоллаҕына дьэ үһүс ту төрдүс ту миэстэ буолбуппут. Онно Курбуһахха буолан мин быам туһаҕым бастаабыта. Бастаабыта, бастакы миэстэни ылбыта. Онтон үргүччү Туймаада ыһыаҕар бараммыт турбуппут. Онно көннөрү сертификат ылан кэлбиппит. Онтон кэнники Покровскай ыһыаҕар кыттыбыппыт. Онно буоллаҕына бастакы миэстэ буолбуппут. Бороҕон Бороҕон Бороҕоҥҥо буоллаҕына туох туох Мүрү Мүрү оһуора диэн түмсүү баар, олор эмиэ оҥорбуттар этэ. Олор бу Бороҕоҥҥо бастаабыттара Уус Алдаҥҥа. Онтон тиийэммит Покровскайга тиийэммит тэҥнэһэн хааллыбыт. Иккиэн первое место буоллубут. Онтон Чурапчыга эмиэ кыттыбыта. Онно барытыгар кыыһым сылдьар, мин ол айаны кыайан тулуйбат буолан кыайан барбат этим. Онно буоллаҕына мин быам туһаҕым бастакы миэстэ буолан үрүҥ көмүс кытай кытыйаннан наҕараадаламмыта. Кыыһым эмиэ соһуйан аҕай кэлбитэ. Мама биһигини бастакы миэстэ оҥордулар быаҕа туһахха диэн. Чурапчылар ол сыл олоҥхолорун ыһыаҕар бириистэрэ барыта туох этэ, үрүҥ көмүс этэ. Миэхэ ол оннук үрүҥ көмүс кытыйа тиксибитэ. Оннук. Уоннаттан кэнники бу кэнники тугум ыҥырбын буоллаҕына арыылаах уус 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 киһитэ Пестряков Николай Николай Пестряков диэн киһи оҥорон биэрбитэ ыҥырбын аһа ото киниттэн атыылаһан ылбытым атыыласпыта атыылаабыта онтон атыылаһан ылбытым онтойбун бу күн бүгүнүгэр дылы олох кэриэстээммин олох выставка выставка аайы сылдьар выставка аайы син сэҥээрэллэр көрөллөр үөрэллэр диэбит курдук аһа Туос туос иһиттигиитигэр элбэх да элбэх үөрэнээччилэрдээхпит. Ол үөрэнээччилэрбиттэн биирдэстэрэ Люба Готовцева буолар. Аһа. Ол Люба Готовцева кэлэн дьэ миэхэ кимниин Вера Легентьевна Троевалыын иистэннилэр биир сайын. Ол ол сайын дьэ дьэ хайа уонна Мила Ивановна тугунан дьарыктанаҕын көрдөр эҥин диэбитигэр дьэ отон ат ат симэҕэ баар ону көрөҕүн дуо диэммин ээ дьэ давай көрүөххэ диэн тиэргэҥҥэ тиэргэҥҥэ дьэ олох күөх окко уурталаан наһаа үчүгэйдик орох профессионально тугунан фотографиянан наһаа үчүгэйдик олох хайаан кэбистэ түһэрэн кэбистэ Түһэрэн кэбистэ уонна дьаха үөрдэ-көттө, сөхтө-махтайда. Онон билигин ити Любабар билигин да махтанабын олох. Онтуойбун таһааран билиһиннэрэн Ютубка билиһиннэрэн ол киинэ устааччылар көрөннөр өр гымматахтара звони гыммыттара эн ити атын тэрилин биһиэхэ улассаҕын дуо биһиги киинэ уста сылдьабыт онно туттуо этибит. Бэйбэрикээн кыыһа олорон миинэн барар атын ону симиэтибит диэбиттэригэр. Бастаан хайда эрэ дьэ, оо дьэ, хайдах илдьэ сылдьыахтара эбитэ буолла, анан дьанан хаалыа ин диэбит курдук толкуйдуу түһэн бараммын, чэ, чэ, улассар инибин диэммин улассыбытым. Кэлэн ылбыттара улахан массыынаны. Онтон дьэ кэнники киинэтин көрөн бараммын просто үөрдүм олох. Үйэтитиллэн хаалла. Ол биһиги холобура алаас хотуҥҥа бары бииргэ үлэлээбит үлэбит үйэтитилиннэ, киинэҕэ уһулунна, хаһан баҕарар көстөр. Сөбээн көрөн бараммын просто үөрдүм олох. Наһаа да үчүгэйдик устубуттар этэ олох. Тыаннан айаннаан иһэрин кыыс үлэ абааһы кыргыттарын иһин көстөрүн иһин. Наһаа үчүгэйдик олох онтон олох просто мин Люба Готовцеваҕа кыыспар махтанабын аҕай. Мила Ивановнаҕа мин үс сыллааҕыта тиийбитим. Тоҕо диэтэр урут уруккаттан маннык испэр секретнай мечталаах этим сөп. Туоһунан истэни. Онтукайбын буллаҕына кимиэхэ да эппэт этим. Онно сылдьан-сылдьан бараммын чэ баҕар сөбүлэһиэ диэммин киниэхэ тиийбитим. Ол иннэ кини мастер-класс иһин биллэрэрин истэр этим. Ол иһин тиийбитим. Ону бастаан туох сөбүтэ көрөн баран хайда эрэ наһаа нарыҥҥын, наһаа нежнайгын, илиин иһин синньигэс баҕайы, наһаа мааныгын иһин хайда эрэ хара үлэҕэ сыһыанын суох баҕайы, ол иһин кыайан суоҕа диэбитэ. Ол да буоллар мин көрдөһөн-көрдөһөн син биир билбэм целеустремленный буоламмын олох күүспүнэн диэбит курдук көрдөһөн-көрдөһөн син биир тохтообутум. Сөбүлэһиннэрбитим. Кини буоллаҕына эбээбин иин билэр буолан баҕар эбээтин дьоҕура бэриллибитэ буолуо диэн иин сөбүлэспитэ буолаахта. Онон дьэ бастакы ыаҕайабытын тигэн саҕалаабыппыт. Биир нэдиэлэни быһа сыртан киэһээҥҥи дылы эбиэттээбэккэ да, уу да испэккэ, аһаабакка да диэбит курдук дьикти баҕайы наһаа үчүгэй хайдах эрэ аптаах курдук турукка киирэн олорон тикпитим. Били аан бастакы туоһунан иистэнэр былаам дьэ, ол иһин миэхэ наһаа ураты, наһаа интэриэһинэй Олох ис сүрэхпиттэн астынан дуоһуйан туран тикпитим. Мин кытта өссө учууталым Вера Иннокентьевна Троева сылдьыспыта мастер-класска. Ол иһин үчүгэй баатык бар маннык үһүөн олорон эрэн тикпиппит ыаҕайаларбытын. Биир нэдиэлэнэн бүтэрбиппит. Мин наһаа астыммытым, наһаа үөрбүтүм. Бу аан бастакы кырачаан балтараа литрэлээх ыаҕайабын онно оҕолор бэлэхтээбитим кыыспар дьэннииригэр. Вот, онтон аныгыскы тиийэрбэр буоллаҕына олох улахан амбициялаах тиийбитим. Мин саар ыаҕас тигиэхпин баҕарабын диэбитим. Ону бастаан соһуйбут аҕай. Хайдах саар ыаҕаһы норуот маастардара эрэ тигэллэр, атыыга иһин суох даже выставкаҕа иһин эрэ турар иһит диэбитэ. Онтон чэ буоллум баҕар били санаан күүһүнэн хайдах эрэ мин ыйан кэрдэн биэрдэхпинэ баҕар кыайыан диэн сөбүлэспитэ. Уонна икки нэдиэлэни быһа олох сарсыардаттан киэһэ түүн хараҥарыар дылы тикпиппит. Саамай киэн туттарым диэн барытын бэйэм тикпитим, кини ыйан кэрдэн эрэ биэрбитэ эһэ. Уонна ти талаҕар игин көмөлөспүтэ, уонна тутааҕар. Бу улахан саар ыаҕаспыт А, уонна мин сабын сатаан хаппаппын. Кини булаана бile бile илиим кыаммат сап хатары, ол иһин ол сапка көмөлөһөр этэ. Ол иһин наһаа махтанабын киниэхэ итини барытын миэхэ көрөн, ыйан-кэрдэн биэрбитигэр. Бу саар ыаҕаспыт 16 литрэлээх, биир улахан иилээх, үс курдаах, сэттэ талахтаах, уопсай били хаппыт саппыт 30 метртэн тахса этэ. Аннытыгар буоллаҕына түгэҕин тикпит ситиибит сиэлтэн уонтан тахха метр этэ. Барыта төрдүнтэн тахха метр болар буоллаа дии. Бу ынырыктаахай үлэ этэ уонна бile оһуордара барыта наһаа сложный кыпкара буоланнар бile былыргы тугу үтүктүүппүт. Былыргы ыаҕайаны холобур оҥостоммут. Ол иһин олох былыргы били өбүгэлэрбит иһиттэригэр майгынатан дьиҥнээхтии барытын оннук же тигэ сатаабыппыт сөп. Вот онтукайбын тигэн бүтэрэн бараммын миэхэ наһаа улахан олохпор улахан ситиһии этэ. Биир саамай улахан ситиһиим дии саныыбын. Ханнык туннук маннык улахан концерт иһин оҥорбуппун ааҕарбытан улахан үлэни оҥорбут курдук этим. Онно бу Оҕолорбор, сиэннэрбэр хаалларар үрдээх үчүгэй иһиттэммиппиттэн астына аҕай сылдьабын уонна бу ситиһиини ситэрбэр Мила Ивановна көмөлөспүтүгэр сүрдээх улахан махталбын тиэрдэбин. Уонна өссө даҕаны салгыы үлэлиэхпит, өссө даҕаны салгыы мин киниэхэ тиийиэм уонна чубатык маннык бэйэбэбитин чубатык турукка киллэрэбит, онно чубатык кэпсэтэбит, чубатык тапсабыт, онно салгыы даҕаны итинник күннэр баар буоллуннар диэн баҕарабын. Уонна биллэн турар Мила Ивановна главное доруобуйаны баҕарабын, кытаанах доруобуйаны муус здоровый буол, чэгэн чэбдик буол, эдэрдии эрчимнээх буол, куруук хараххар интиник уоттаах буол, куруук инникилээх буол, тугу эрэ наар саныы, былаанныы, сыаллана, соруктана сырыт. Оннук киһи кырдьыбат, оннук киһи уһун үйэлэнэр, оннук киһи оннуттан мин аһаам үчүгэй диэн кини эдэрдэргэ бу уопутун бэссэрэ үчүгэй тоҕо диэтэр эдэрдэр билигин Бу хаастаах дьоннорбут, мындыр дьоннорбут баар кэмнэригэр хайаан да кинилэр опыттарын билэн хаалыахпытын наада. Уонна били кэлиҥҥи көлүөнэҕэ эмиэ тиэрдиэхтээх буолахпытчы. Ол иһин итинник эдэр көлүөнэҕэ итинник бэйэтин опытыттан бэссэрэ үрдээх үчүгэй дии саныыбын. Онон бу баатаҕайдар эмиэ маннык талааннаах, тарбахтаах киһитин өйөөн, өйдөөн куруук ытыс үрдүгэр илдьэ сылдьын. Оннуттан өссө төгүл төрөөбүт күҥҥүнэн. Аны Бэйбэрикээн тугун оҥоруохха диэн буолла. Атрибуттарын. Атрибуттара диэн дьэ бу туох томтор биэс томторук, биэс ынах быата, биэс туох биэс кыаһы быата, биэс туох ити ньирэй баайар быа эҥин оҥордубут. Дьэ ол ону культуралары кытта Мария Егоровнабын кытта сүбэлэһэн бараммыт. Дьээн сүбэлээтээн оннукта оҥор, ону биһиги Туймаада ыһыаҕар кыттабыт, онно остуоруйа туруорабыт диэтэ. Остуоруйа туруорабыт, онно күрэх буолар диэтэ. Онно дьэ туттуохпут диэн буолла. Инньэ гынаммын дьэ наһаа үчүгэйдик дьэ тиритэ хорутан дьэ кыргыттары ыҥыраммын, икки кыыһы ыҥыраммын, көмөлөһүннэрэммин ээ Сивцева Варвара Дмитриевнаны, Ушницкая Галина Петровнаны бэйэм кыргыттарбын ыҥыраммын, көмөлөһүннэрэммин оҥорон кэбистибит. Онтуойбут буолан Туймаада ыһыаҕар киирэн ээ оройуоннар ыккардыгар били күрэххэ иккис миэстэ буолла. Инньэ гынан эмиэ памятнай ити. Ааһа, памятнай оҥоһуктар ити эмиэ. Ааспыт сайынтан ыла дьэ туой таптайан эрэбин аны. Туойу тутуохпун баҕарбытым олох ыраатта. Эмиэ. Тугу көрөбүн, үчүгэйи көрөбүн да барытыгар ымсыыран иһэбин. Барытын хайда эрэ гынан боруобалаабыт киһи диэбит курдук диэммин туой таптайдым ааспыт сайын дьиэм таһыгар. Аны буоллаҕына буорбун күтүөтүм туохтан бөрөлөөхтөн аҕалан биэрбитэ кыраны, кыра этэ туойум. Онон туох Бу туох оҥордум? Көмүлүөк оһох. Аһа. Бу эмиэ бастакы оҥоһугум, онтон хайдах ураһа курдук буолбут диэбиттэрэ да буоллар, умайара наһаа үчүгэй, айаҕа кыра буолбут. Дьиҥинэн айаҕын арыый улахан гыммытым эбитэ буоллар, хайдах ураһа курдук буолбут. Аһа. Бу буоллаҕына уже туохха иккис оҥоһуум, бу буоллаҕына диэн туохха көмүлүөккэ майгынныыр. Маны буолла технологията буолла туох былыргылыы технология. Өнөр уола ким Куличкин Петр Дмитриевич былыр оҕо сылдьан аҕатын кытта маннык элбэх оһоҕу оҥорбут эбит. Ол технологиятынан былыргылыы оҥордум бу. Бу мастары туохтааммын уматаммын сутуруо дииллэр быһылаах дии. Сутуруо оһох дииллэр. Ол онну оннук оһоҕу бу оҥортоотум иккиэннэрэ оннук. Холобура былыргылыы технология. Бу көннөрү буор эрэ буолбатах. Туох да каркааһа суох только бу мас мас эрэ каркаастаах. Аны ыла ол каркааһын уматаҕын манна. Умайар буоллаҕа дии. Оччоҕуна бу туга туойа буһар. Туойа буһан хаалар. Оччоҕуна бу бэйэтэ маннык кытаатан үчүгэй баайдык турар. Маны суматан көрбүт киһи. кыратык дии. Онтон былаана дьэ бу таптайаммын аны аны бу бу кытыйа курдук иһиттэри оҥортообутум. Бу. Аны була манна үөрэтэр сүбэ-ама биэрэр эмиэ эдэр баҕайы учуонай уоллаахпын. Тагров Баһылай диэн куоракка олорор. Ол сүбэлээччи, сүбэлээччи-амалааччы. Кини, кини буола буорга буорунан дьарыктанар, буорунан эмтиир даҕаны уонна буору, буор иһиттэри оҥорор даҕаны. Онтон бу, бу бэйэм тугунан били самотвердевающий диэн баар буолааччы дии глина. Ол онон бу быйыл кыһын оҥорбутум. Бу туох туртас оҕото уонна бу мультяшнай туох тайах оҥорбутум. Аны бу иһиппин дьэ боруобалааммын хайаатым. Кыратык уу кутан бараммын, кыратык кыратык эт кырбаан бараммын бу плиткаҕа көннөрү плиткаҕа оргуппутум бу. Буһар буһарбыта онуоха үчүгэй туох да куһаҕан амтана суох. Хаппахтаабыт хаппахтаабытым, бастаан хаппахтаабатаҕым, оттон хаппахтаан баран хайаабытым. Аны матыайбын буола кэнники уһуохтуохтуу иликпин. Аны хайын эмиэ дьэ буор таптайар былааннаахпын. Буор таптайар былааннаахпын. Буор Бороҕонтон күтүөтүм буор аҕалан биэриэх буолта. Туой буор, мээнэ буор барбат буоллаҕа дии, туой буор барар. Ол иһин туой буорунан дьарыктаныахпын баҕарабын аны. Аны хайын, хаамай итиигэ, итии күннэргэ ону туойунан дьарыктаныахпын баҕаран, баҕаран кэллим. Бу маннык көмүлүөктэри оҥоруом этэ. Бэлэххэ, оннукка-манныкка оҥоруохпун баҕарабын. Туой, туой буор. Семен Степанович уһуйаана диэн туос группатыгар киирбитим. Дьэ туос туосчуттар онно бааллар. Элбэх туосчут баар. Олор олор истэригэр бу тууйас оҥорор киһини билэммин, дьэ эрийэммин, бассаабынан билсэммин, кэпсэтэммин тууйас оҥороругар үөрэммитим. А так технологиятын бэйэм билэбин. Ону баран дьэ били хайдах материалынан хайдах син билбэтим элбэх буоллаа дии. Ол, ол киһим аата Леонид диэн Чин, Синхой диэн араспаанньалаах кэриэй омугунан. Ону бачча саха, саха, олох сахалыы. Булчут иҥин дьэ Алдьархайдаах үчүгэй киһи. Кэргэн бөҕө, оҕо бөҕө, сиэн бөҕө киһи. Ол үөрэтэн. Уонна была били мин саамай тугум проблемам диэн туох диэ. Били туоһу баннык турбутунан уста хайыппакка эрэ. Оннугу мин кыайбат буоллаам дии. Ону былаана дьэ кини миэхэ туос ыыппыта. Уонча туос ол иннинэ өссө үһү үһү эмиэ ыыппыта. Ол туостарынан дьэ бу, бу бэйэм оҥортоон эрэбин. Билигин да баар. Ону була аны туран били туоһум туга кэлбитин кэннэ аны тугум түгэҕим материала суох буолан хаалла. Онно хайаан даҕаны туох хатыҥ эбэтэр тэтиҥ буолуохтаах. Аны була Майаҕаска олорор Петров Семен Семенович диэн эмиэ Алдьархайдаах уус эмиэ табаарыстардаахпын туохтарым эбэчээммит диэн ааттыыллар. Ол ол дьоннор миэхэ хаптаһын хайыттаран биэрбитэ Сэмэн. Онон дьэ быйыл эмиэ онтойбун оҥоруохтаахпын ситэри. Уонча тууйаһы оҥоробун. Оннук. Оннук. Ону бу тууйас оҥорорго эмиэ наһаа уруккуттан хайыыр этим, баҕарар этим. Бу манна тугу баҕарар кутаҕын холобура ас кутуоххун сөп, сыпуучай куруппа эҥин, дьэ куруппа эҥин барытын дьэ тугу баҕарар кутаҕын. Ааһа. Ол былаана ким Леонид буоллаҕына маннык туохтары туохтар чэй оҥорор дьоннор атыыласпыттар этэ. Даже английскай королева закаһына. Онно, онно барбыттара бу. Маннык кини тууйастара. Бу, бу кини тууйаһа. Наһаа үчүгэй тууйас. Оннук. Атыыласпыттар этэ былырыын этэ, иллэрээ сыл этэ дуу. Инньэ гынан туох баар билсэ сатыыбын мин ити уус уолаттары кытта, кыргыттары кытта. Онон били бэйэбэр эбинэбин. Баҕар кинилэр билбэттэрин кинилэргэ кинилэргэ эмиэ хайааччыбын. Онно ол группаҕа эмиэ туох ыыппытым. Мастер-класс иҥин ыыппытым туох хатарга. Ситии хатарга. Табыллаах Людмила Ивановна. Эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүтүнэн 75 сааскын туолбут дьоро киэһэҕинэн итиитик-истинник Күнчээн детсад коллективын, администрациятын уонна профкомун аатыттан итиитик-истинник эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт эйиэхэ уһун дьоллоох олоҕу, ыалдьыма, кырдьыма, сиэннэрин, оҕолорун үөрүүлэринэн уһуннук, дьоллоохтук олороргор. Күндү бииргэ үлэлээбит коллегабыт Людмила Ивановна эйигин 75 сааскын туолбут туолбут үөрүүлээх күҥҥүнэн итии-истиҥник эҕэрдэлиибин. Эйиэхэ баҕарыам этэ дьоллоох олоҕу, өрүү бу курдук үөрэ-көтө сырыт уонна оттон уһун дьоллоох олохтоох элбэх элбэх үлэни-хамнаһы оҥорорбутун курдук оҥорон бар дьоҥҥор бэлэхтии үөрэтэ тур диэн этэбин. Уонна оттон биһи Мила Ивановна кытта детсадка өр сылларга бииргэ үлэлээбиппит. Кини элбэх оҕону үөрэтэн, иитэн таһааран, билигин оҕолор үгүс оҕо үөрэхтээх үлэһит буолан махталлара элбэх. Өрүү дьоллоох, доруобай буол. Оттон мин туох Тугу сатыырбын эдэр көлүөнэҕэ биэрэ сатыыбын. Тугу да кистээбэккэбин эрэ олох үөрэтэбин, ситии да хатарга үөрэппитим. Татьяна Захаровналыын районнай туох оҥорбуппут, мастер-класс оҥорбуппут. Онтон дьэ нэһилиэк аайыттан кэлбиттэрэ Кэптэниттэн, Уһун Күөлтэн, Бороҕонтон, Найахыттан иҥин кэлбиттэрэ онно үөрэммиттэрэ. Найахыттан эмиэ Найахыга эмиэ биир кыыска үөрэппитим, ситии хатарга ол кыыһым эмиэ үөрэттэҕэ дии дьоннорун. Онон үөрэппит дьонум элбээн иһэллэр, элбээн иһэллэр. Аны сыл аайы бэйэм үөрэтэбин. Манна дьиэбэр олороммун эрэ. Ыҥыран ылабын. Эн кэл, эн кэл. Ситии хатар буолла да ыҥыран ылабын. Онно син кэлэллэр, үөрэтэллэр. Сайын устата иккилии хас кыыһы үөрэтэбин. Ааһа. Этэҥҥэ ыаҕайа тиктэн бараллар. Наһаа үөрэллэр-көтөллөр. Ааһа. Уонна булан бас аан бастаан үөрэтэрбэр дьэ ыаҕайа ыаҕайа томторок туох бу салама тигэргэ үөрэтэбин. Онно дьэ особенно үөрэллэр олох саламаҕа. Салама тигэргэ үөрэтэбин, дэйбиир оҥоробун, дэйбиир оҥорорго үөрэтэбин. Элбэх киһини үөрэттим дэйбиир оҥорорго. Сорохтор дэйбиир оҥороллор, билигин да оҥороллор. Аны миэхэ бэйэбэр материал биэрэллэр, атыылаабаттар да хайаабаттар да, просто босхо биэрэллэр. Уонна булана икки сыл домоводствоҕа үлэлээбитим. Онно буолла туох кылаастан? Бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс, түөрт кылаас этэ. Онно биэстии, алталыы кыыс баар этэ. Онно эмиэ барыта кыл, сиэл уонна бу туох тиги кыбытыгынан тигиини үөрэппитим. Биир чаппырааҕы тикпиппит. Кычымнаах этэ. Чаппырааҕы тикпиппит. Ону ол ол бастакы холонуум ол онно этэ үөрэппитим. Кыргыттар быыкаа кыргыттар дьэ бэһис кылаас кыргыттара иннэнэ сатаан да туппакка кытта кэлэн аллаха үчүгэйдик үөрэнэн тигэр буолан барбыттара. Икки кыыс буоллаҕына ситии үчүгэйдик хатар буолбута. Ол, ол улахан достижение, улахан ситиһии. Уонна биир кыыһым олох тууйа, олох ыаҕайа тигэр тикпитэ, кыра да буоллар. Миэстэлэспитэ районнай күрэххэ өссө. Уонна саламабын дьэ салама, салама эмиэ тикпиттэрэ. Салама тигэн, дэйбиир оҥорон, аны билигин буоллаҕына бу дэриэбинэ иһигэр олорор син орто саастаах кыргыттар, эдэр кыргыттар үөрэммиттэрэ. 15 хас киһи баар быһыылаах манна. Олор эмиэ бэйэлэрин дьоннору эмиэ үөрэтэр буоллахтара дии. Онон үөрэнээччим элбиир. Олох тугу да харыстаабаппын мин, тугу даҕаны кистээбэппин, барытын үөрэтэн иһэбин. Үөрэнниҥ, баһаалыста мин баарбына, мин сааһым ыраатан эрэр диэммин. Сорохторун ыҥыран ылабын. Ааһа. Люба Готовцева кэлэн бэйэтэ мин биллэрии таһаарбытым бүгүн быйыл сайын дьэ үөрэтэбин ыаҕайа тигэргэ үөрэтэбин диэммин хайаабытым онно кэлэн үөрэммитэ олох саамай үчүгэй үөрэнээччим ол Люба Готовцева буолар түргэнник ылынара түргэнэ уонна сразу тыл аҥарыттан өйдөһүүбүт. Августина Петровна эмиэ оннук. Сразу өйдүүр киһи. Киһи эттэ да сразу оҥорбутунан барар. Оннук кыргыттар эмиэ бааллар манна. Кэнники оттон өйдөөн. Сааһырдахтарына истэниэхтэрэ буолла үчүгэйдик. Люба Урлаана туох тиктибитэ, саарыаҕас тиктибитэ, онтуотун оҕонньор диэн ааттаан барбыта. Онтуйбутун дьэ сыралаһан сыралаһаммыт дьэ тикпитэ. Олох оо дьэ хаһан эрэ аккаастаан кэбиһэрэ буолуо. Намчы баҕайы кыраһыабай баай кыыс ол туоһу туос диэн үлэтэ адьаха ыарахана. Ону дьэ тулуйбакка аны баран хаалара буолуо диэбитим. Ох, олох тулуурдаах ынырык үчүгэй. Бүтэрэн бараммыт киэһэ хойут бүтэрбитин кэннэ Һуу, дьэ бүттүбүт диэн бараммыт да, таххаммыт дьиэбит таһыгар үҥкүүлээтибитэ. Ура дии-диибит. Любай диирэ буолуо. Ура дии-диибит үҥкүүлээтибит араһанайдаан тутта-тутта. Айуу-уйа, Любай диир буолуохтаах. Оннук. Аны оттон аны оттон инники былааным тууйас оҥоробун уонна этэн буорбун таптайабын сайын уонна туох оҥоро сылдьабын билигин ат эмиэ ат быата туһаҕа оҥоро сылдьабын хата сылдьабын онтуойбун бүтэрдэхпинэ дьэ эмиэ ураа диирим буолуо ол сакааһынан үлэ. Үтүө күнүнэн хас биирдии нэһилиэккэ тарбахтарыгар талааннаах, ураты дьоҕурдаах, туспа суоллаах-иистээх, иистэнньэҥ дьон олороллор. Биһиги Баатаҕайбытыгар Туоһунан иистэнэр норуот маастара Людмила Ивановна Данилова олорор. Кинини бары Мила Ивановна диэн ыҥырабыт. Мила Ивановна 2019 сыллаахха миигин туоһунан иистэнэргэ үөрдэн турар. 2019 сыллаахха биһиги нэһилиэккэ улуустааҕы олоҥхо ыһыаҕа ыытыллыбыта. Бу ыһыахха бэлэмнэнэ таарыйа саас нэһилиэк дьахталлара ситии хатарга үөрэммиппит. Араас хата онно миигин билиэтии көрбүт буолуон Дьэ ол курдук сөбүлэһэн бараммын атырдьах ыйыгар Нила Ивановнаҕа киирэммин үөрэммитим. Уһаабыта икки нэдиэлэ курдукка бэйэбэр ыхайка тиктибитим. Туос ис иһигэр мээнэ киһи сыстыбат быһыылаах дии санаабытым ол кэннэ хайда эрэ күүстээх, уопсайынан дьаныардаах, дьулуурдаах, тулуурдаах эрэ буоллаххына сыстаҕын быһыылаах. Уопсайынан ыарахан үлэ элбэх күүһү, сэниэни эрэйэр. Эбит этэ. Мила Ивановна үөрэтэрин үөрэтэр кэмигэр туос туоһу хаһан хастыырга, хайдах ньымалары туттарга, туох быраабылалардааҕын, кистэлэҥ бэйэтин бэйэтин кистэлэҥ сүбэлэрин, бэйэтин олоҕуттан быһа тардан, көрүдьүөс да кэмнэри ахтан-санаан бэрт түргэнник биллибэттик үөрэхпитин аһардыбыппыт. Кинини кини уопсайынан бэйэтэ киһи быһыытынан олус элэккэй, сымнаҕас, үтүө, истиҥ сүбэһит. Оттон учуутал учуутал курдук хайдах эрэ үөрэтэр, уһуйар дьонугар дьонун бэйэтигэр тардар, сыһыарар эйгэлээх киһи. Онон киниэхэ үөрэммиппиттэн кэмсиммэппин. Бу ыһайкабын тиктэн бараммын кэлин саҥа туос иһит тигэн холоно иликпин. Оттон кырдьыгынан эттэххэ баҕалаахпын. Убаастыыр, ытыктыыр уһуйааччыбын Мила Ивановнаны буолаары турар норуот маастардарын күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибин. Главное оттон доруобуйаны, бигэ туругу, элбэх үөрэнээччини, үйэлээх оҥоһуктары, истиҥ сылаас эйгэни баҕарабын. Дьэ, кэлэн иһэр сааскы бырааһынньыктарынан эһигини барыгытын эҕэрдэлиибин, кэрэ аҥардары, кыргыттары. Бэйэм курдук эмээххиттэри барыгытын эҕэрдэбин ыытабын уонна дьэ кытаатаҥҥыт олох дьарыктаах буолуҥ, иистэниҥ. Сайын аайы мин манна үөрэтээччибин дии, ыҥырааччыбын, онно дьэ кыттаҥҥыт олох кыргыттаргытын, бэйэҕит оҕолоргутун үөрэтиҥ. Иис диэн наһаа үчүгэй, киһини туохтуур бэрээдэктиир, сынньатар, абылыыр. Онон дьэ барыгытыгар барыгытыгар үтүө үтүө олоҕу, үтүө дьолу-соргуну баҕарабын. Ити курдук Людмила Ивановна айылҕаттан бэриллибит уһулуччу ураты дьоҕурун, айар-тутар кутун уһугуннаран, иис кэрэ абылаҥар ылларбытын хоһоонугар хоһуйар, сиэдэрэй мааны оҥоһуктара кыайыы көтөллөнөн биһирэнэллэр. Саха төрүт ииһин сэҥээрээччигэ, тарҕатааччыга норуот маастара Людмила Ивановнаҕа доруобуйаны, дьолу-саргыны баҕарабыт.